chicos, hoy les voy a enseñar cómo hacer un perro así sentado. Muy fácil y sencillo. Vamos para allá, Artetubar. Vamos. Primero hacemos así, un circulito. Luego hacemos otro circulito. Luego hacemos otro circulito. Luego de hacer los 3 circulitos hay que hacer así. Luego hacemos una cosa así, como tienen los perritos. ¿Ya lo hicieron? Genial. Luego hacemos así. Y luego así. Si es un gato, dibújenlo como un gato. Si es un perro, dibújenlo como un perro. Bueno, en este caso estoy haciendo un perro. Díganme en los comentarios qué quieren que lea. Bueno, a ver, voy a hacer esto acá. Voy a pegar una pequeña sonrisita. Vamos a hacer un circulito. Y no se me acaba el tiempo. Like para parte 2. Nos vemos a